na nag-comment, Dul, palautog man daw ka. Ako pa, siyempre, lalaki ko. Wa ako'y asawa, wa ako'y uyab, magpautog yun ko. So, kanang nag-ingon diha nga, nagpalautog daw ka. Dul, siyempre, ako pa. Tanawa rin akong naong. Puutan ba ni? Ha? Di ba ni kabalo mo pautog? Siyempre, palautog ni. So, shout out daw ko sa nag-comment diha nga, palautog daw ko. Yes, tama ka. Ha? Ikaw, pasado gyud kay God, kay nisulti kas tinuod. Ha? Dili na nimo na sala nga nisulti kas ako nga palautog. Yes, imong gisulti ang true talking about me I'm palautog. Yes, tinuod na. Palautog daw ko, tinuod. Ha? Dili ta kinahanglan mamakak. Ha? Dili ta kinahanglan mamakak nga, uy, dili ko palautog, uy. Siyempre, ang kuna ko palautog ko. Kini nga comment. Nabasahan ko ni katong miagi katong nagsugod pa kog vlog nga ayaw kalimot pautog, dul palautog. Siyempre, ako lalaki ko na ako'y kamot. Gihimuan ta ni God og kamot para maning kamot. Ha? Maning kamot unsa pa diha? Maning kamot. O ikaduha magpautog. O kinakita kamot o. Ang pagpautog dili na siya sala. That's part of exercise of your life. Nasa English na ito. Kung sa ikaw diha, ha? Tinuod ang imong gisulti. I'm palautog. Tinuod na, tinuod. Di ikaw. Dili gid na nimo sala nga gisultihan ko nimo nga palautog ko. Tungod kay tinuod, ha? Tinuod na siya nga palautog ko, ha? Nganong mulimod man ko? Alangan pug. Akong itago akong sekreto. Nakit-an ta ni God. Nakit-an ta sa Ginoo. Dili ta angay mamakak diri sa kalibutan. O tinuod palautog ko. Basta ang importante, guwapo.